Luke chapter 1 verse 14 Nung khapang srangai tongthaujaknai bo asaima bai boirok bo tongthaujawano. Lomon number 20 verse 4 Bonini bokha musungmano charathang te nini chamarokno chabaithang. Lomon number 118 verse 24 O salno subrayong snamani sal Phaidi जों bokha srangnai abono toye tongthoknai. 3 John chapter 1 verse 2 Khajani takhuk bebagon onini kaham ongthang honoi ang nayo. Ang nini bokha kaham honoi sawai manma teino nono kaham korong tongthang honoi bo nayo. Lekhamung chapter 6 verse 24 ni simi 26 Subrayong norokno hamari rethang te nono tongkusang rowoi tongthang. Subrayongni mokhang bini sakao jongthang te nono khairokthang. Subrayongni mokhang sakao pusuk ongthang te nono khakchang rethang. Amen.